Анаэробная инфекция, анаэробная инфекция, газовая гангрена, гангрена, газовая Сыт иджы сызэгуэбгъэудрэ уэ щӏалэ? Ей, зыгуэр къэбыпщытэж хъунуӏэ? Уи нэ дахитӏым щхьэ пхуэгъэфыну угугъэрэ? Тӏу защӏэкӏэ уоджэри зы цӏыкӏукӏэ щхьэ угузавэӏым уэ? Угушыӏэм уей схуэгъэунущ-тӏэ. Зэпэщыныр ар псори сыт сщӏын? Зэпэщынущ, нтӏэ, уи нэ дахитӏым щхьэ зэпэщынущ. Аращ-тӏэ. Уей, къысфӏохьэ. Сыщыгузавэм дей зыгуэру сохъу. Кӏуэӏэу-тӏэ. Сыкъэкӏуэжын сэ иджыпсту. Мэржэхъу Марьянэ! ӏукӏащ ар. Дэнэ здэкӏуар? Экзаменым хэт ӏукӏыр? ӏумыкӏыу хъунутэкъым, хъыджэбз цӏыкӏухэм я унэм кӏуа моуэ и ӏупэр илэну. Уэ сыт ущӏэдыхьэшхыр, Аслъэн? Уэ уи ӏуэху дыхьэшхэнкъым. Ручкэ пӏыгъ? Уей сымыӏыгъ. Щӏэлъ-ӏэ абы ручкэ. Ручкэ фӏыгъыу фыкъакӏуэ, жысӏа. Зыгуэр етщӏэнщ, щӏыхьэ сяпэ ниуви. Ар щыщымыткӏэ уэра? Сыт? Уи нэхэр къысхуэбгъэплъыну? Уей, Маринэ Хьэжсетовна, деплъынщ-тӏэ иджы. Зыгуэрым сыхуебгъэджэфарэ сыхуомыгъэджэфарэ? Мис иджыпсту къигъэлъэгъуэнущ ар уи экзаменым. Накӏуэ, Уэ къэпхьми сэрауэ а къуажэр хьэбыр-шыбыр сэ уэзгъэлъэгъуну.